Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nie bez ran ten bój się toczył, gdy wawrzyniec cierpiał mękę, wiara uzbrojona łaską hojnie krwią swą szafowała. On godnością był najwyższy spośród siedmiu sług ołtarza i zajaśniał między nimi miłosierdziem oraz męstwem. Ten wojownik najmocniejszy nie przypasał wcale miecza, lecz żelazo wrogie zwrócił przeciw sprawcy zła wszelkiego. Tak wawrzyńcze, sługo Boży, rozważamy Twe męczeństwo. Niech przez Ciebie otrzymamy wypełnienie naszych pragnień. Teraz bowiem już królujesz w mieście świętym Najwyższego i w niewysłowionej chwale możesz wstawiać się za nami. Cześć i chwała niechaj będzie Ojcu z Synem w Duchu Świętym, niechaj Bóg na Twoje prośby da nam wieniec wawrzynowy. Amen. Do Ciebie, mój Boże, lgnie moja dusza, gdy ciało moje trawi ogień dla Ciebie. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie, mój Boże, lgnie moja dusza, gdy ciało moje trawi ogień dla Ciebie. Pan posłał swojego anioła i uwolnił mnie z ognia, abym nie spłonął. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana, wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu. Błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana, deszcze i rosy. Błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana, ogniu i żarze. Błogosławcie Pana, upale i chłodzie. Błogosławcie Pana, rosy i szrony. Błogosławcie Pana, mrozy i zimna. Błogosławcie Pana, lody i śniegi. Błogosławcie Pana, dnie i noce. Błogosławcie Pana, światło i ciemności. Błogosławcie Pana, błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana, góry i pagórki. Błogosławcie Pana, wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana, źródła wodne. Błogosławcie Pana, morza i rzeki. Błogosławcie Pana, wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana, wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana, dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosław Pana, Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana, kapłani pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy pańscy.
Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Pan posłał swojego anioła i uwolnił mnie z ognia, abym nie spłonął. Święty Wawrzyniec tak się modlił: dzięki składam Tobie, Panie, bo przyjąłeś mnie do swojej chwały. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Wawrzyniec tak się modlił: dzięki składam Tobie, Panie, bo przyjąłeś mnie do swojej chwały. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Pan jest moją mocą i moją chwałą. Pan jest moją mocą i moją chwałą. On stał się moim zbawieniem i moją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan jest moją mocą i moją chwałą. Nie lękaj się, mój sługo, bo ja jestem z Tobą. Gdy przejdziesz przez ogień, płomień Cię nie strawi. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Nie lękaj się, mój sługo, bo ja jestem z tobą. Gdy przejdziesz przez ogień, płomień cię nie strawi. Przez męczenników, którzy ponieśli śmierć dla Słowa Bożego, wysławiajmy naszego Zbawiciela, wiernego świadka i wołajmy do Niego. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy dobrowolnie śmierć ponieśli, dając świadectwo wierze, obdarz nas, Panie, prawdziwą wolnością ducha. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przelaną krwią potwierdzili swoje wyznanie wiary, daj, abyśmy zawsze zachowywali nienaruszoną wiarę. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przyjmując krzyż, poszli Twoimi śladami, spraw, Panie, abyśmy mężnie znosili utrapienia życia. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy obmyli swe szaty we krwi baranka, daj, Panie, abyśmy pokonali zasadzki ciała i świata. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, z gorącej miłości ku Tobie, święty Wawrzyniec wiernie służył ubogim i odważnie poniósł męczeństwo. Spraw, abyśmy miłowali to, co on miłował i wypełniali to, czego uczył. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.